Атӑл леш енчи Йӑлӑмра кӑҫал газ пӑрӑхӗсем хума пуҫлӗҫ. «Газпром Межрегионгаз» пӗрлешӳ Раҫҫей Федерацийӗн строительство тата коммуналлӑ хуҫалӑх министерствипе ыйтӑва уҫӑмлатнӑ. Республика тӑкак тӳсӗмӗ, «Газпром» ҫакна хӑй шучӗпе тӑвать. Пӑрӑхсем тӑрӑх газ 2021 ҫулта каймалла. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Унта хускатнӑ ытти ыйту пирки малалла тӗплӗнрех. Министрсен Кабинечӗ ҫитес ҫулхи бюджет проектне пӑхса тухрӗ. Вӑл пӗрлехи тупӑша кура 63 миллиард та 800 миллион тенкӗпе танлашмалла. Промышленноҫ производстви 3% ӳсмелле, ӗҫ укҫи 4,7%. Инфляци 3 процентран ытла пулмалла мар. Республика илнӗ тупӑш 103,7%-па танлашмалла. Налук пуҫтарасси ӳсмелле. Бюджета ҫырнӑ май халӑх пурнӑҫне лайӑхлатма йышӑннӑ регион проекчӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Вӗсене пурнӑҫлама ҫитес ҫулсенче 26 миллиард ытла тенкӗ пӑхса хунӑ. Нумай пулмасть Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ хӑйӗн указӗпе тата тепӗр направление ҫирӗплетсе хӑварчӗ. Вӑл халӑхсене валли ытларах нумай пулӑшасси пирки ҫӗнӗ мерӑсем. Ҫапла ведь ку вӑл дополнительно ӗнтӗ ҫӗнӗрен хушма тупӑш ҫак енсемпе уйӑрса хӑварчӗ 3 миллиард та 400 миллион тенкӗ. Ҫак, паллах, ҫак суммӑсем ӗнтӗ вӗсем бюджета кӗрсе юлаҫҫӗ. Ку енӗпе вара здравоохранение, образование, ҫавӑн пекех спорт енӗпе вӑйлӑ районсенче ҫӗнӗ объектсем пулмалла. Ҫавӑн пекех инженерный инфраструктурӑна пирӗн ҫирӗплетмелле, ҫав шывпе тивӗҫтересси, шывӑн качествине лайӑхлатасси, ҫак енсемпе нумай улшӑнусем пулса иртмелле ҫав ҫитес ҫулсенче. Бюджет йышӑннӑ чухне малашне те социаллӑ тытӑма, медицинӑна, вӗрентӗве мала хурӗҫ. Ҫитес ҫул ҫулсем юсама тата тума 5 миллиард тенкӗ тӑкаклӗҫ. Культура ҫурчӗсем, ача сачӗсем тӑвасси те малалла пырӗ. Калӑпӑр, ҫитес ҫул 9 ача сачӗ тӑваҫҫӗ, 2 муниципалитетра шкул хӑпартма пуҫлӗҫ. Больницӑсене ҫӗнетме ҫеҫ 2 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫак тытӑма яракан пӗрлехи укҫа та ытларах пулӗ. Пӗлтӗрхи шайпа илсессӗн 7% нумайрах, 16 та 7 миллиард. Эп кунта каласшӑн, ҫак отрасле килекен укҫасем пурӗ пирӗн здравоохранение пулать. 21 миллиард ытла. Чӑваш Республикинче пурӑнакан халӑха, Чӑваш Республикинче страховать тунӑ халӑха медицина пулӑшне ҫителӗклӗ пама пулӑшать. Федераци хыснинчен 24 миллиард килмелле, анчах ку хисеп ҫӗршыв бюджетне улӑштарнӑ май тата та ӳсессе пӗлтерчӗ Михаил Игнатьев. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.